Arif. Arif. Ya, boleh tambah juga. Proses lepas sandar dari Suralaya berangkat menuju Kalimantan. Besok. Ya berapa kan dibuat besoknya nih? Oke, lewat 46 katanya. Lewat 46 ya di kopi. Oh, lewat 46 ya, Den? Setelah ini lewat Dibacain. Lewat 46 Pak. Best of 4 berapa 46 ya? 46. Ya, kayak. Minggu berapa Blue Dragon training pagi selamat siang. Masih lama pengambilanku selamat siang Blue Dragon. Iya komandan, terima kasih komandan, jumpa kadang-kadang ya komandan. Selamat sampai tujuan, selamat berlayar. Nah, terima kasih kerjaan dan sudah kita sampai tujuan, satu tahun lagi. Komandan, Oke, 3 boleh tambah 5 kanan. Kecepatan angin berapa tuh? 10. Tikar kanan. Cikar kanan. Sikar kanan. Oke, 4. Kemudian cikar kanan. Di Cikar kanan Pak. Oh, tikar kanan. Sebelah kanan aja mas ya, saya ke kiri ya. Sebelah kanan. Boleh 4, naik aja. Beritan, Leko Tablan, Beritan. Nah, sudah dibuka. Oke, kopi wajib. Beritan, Leko Tablan, Beritan. Tak Beritan suruh mendekat dulu, Pak Cip. Berat itu. Oke, Oke. mendekat sekalian. Saya mau sini. Ya. Posting 5, silakan dan. Cepat stop ini katanya. Bukan kalau kali aman pada. Mohon dibantu
Bandul, sebelah kanan. Saya mau becek nggak rapet, tay. Sebelah dulu pada 17 kali. Maju pelan sekali. Maju pelan sekali. Maju pelan sekali ya. Oke. 265. Ken. Biasa. Nama Ken. Mantul-mantul ini. Saya bawa. Kasih Ken. Iya, Pak. 270, kemudian masih kanan Cika. Mana Kep? Aduh. Hang dia. Ah. Dua 280. Nama aja Ken. Terus Udah Ken. Oke. Ah, bintang dulu ya. bintang 10 ini. Iya. Bintang udah baru kali ini tanda tangan. 290, kemudian masih kanan Cika. Lego aja deh kalau. Oke. Luan, Leko, Taplen, Luan. Balik ke Taplen. ya ini rencana mau taruh di Salira. Gak mau Kep. Saya sementara Udah Ken. Mau? kali ya. Tanda tangan udah? Belum. Tiga 300, Ya, kemudian kanan Cika. Iya. Oke, Kep. Makasih. Selamat berlayar. Jumpa lagi. Sehat selalu. Ya, amin, amin, amin. Kasih Kep. Iya, sama-sama, Kep. Alhamdulillah. Aman. Oke, mari Kep. Ya, makasih. Ya. Hutnya suruh. Pakai Leko. Oke, Taplen, Leko. 310. Berapa lo? 310 Kep, kemudian masih kanan Cika. Kep, minta lurus dulu Kep ya, biar kelindung lambung kirinya. Siap Pak. 315, Tengah-tengah. tengah-tengah. Kemudian tengah-tengah. Ya. 316, 315. 315. Tiga 15. Ya. Langsung belah kanan hibok dulu tangga pandu nih.
haluan seperti ini aman ya, Cap? Tapi masuk mana? Bypass. Bypass apa ya? Satu monitor, bypassnya kebuka berarti. Maju pelan. Maju pelan. Pak cek monitor. Ya, powerbank selesai mas. Pilot bagaimana, Kadet?